Kashung from India. When the rain is blowing in your face and the whole world is all. Leishiya Tangkhulnaobing, aja iwui channel hili latluishitta Mr. Maker Kashung, a hi musician na, langmeida theologian la akhana. A hi aruirui South Korea wui eina Bible tamkhuilaga ungthatharna. Chieina tanja chālāk eina samphanghaoda, ya dao, iwui channel hili cho, khararchan kha sāngarumsa kaji hili ana mathān thuthup eina mayāmilaga, aja inina matailāk eina share sāki kaji hi, ana Korea li kathāda Bible vātam, ya, kajiwui matangli khikha sālaga shokrada khalei khanuithot vātamkhangaibingna awui eina tamkhui kapai, shikhui kapai, ngahānkhui kapai leiakha, chiwui opportunity khami sāda, kala ililaga katoma kasāda rāzangkhami vang kachangkhat nali ningshi ringphāhaira, dao Maker, chi nali hāngngai. Yeah, yeah. Iniwui viewers bing vang na khalatta akhashi introduce sāmilu cho. Okay. So, ningshilāk haira, firstly, yarui saikorali salam mida lei, ashi Ojā Zimikwui channel hili yangda khalei saikorali ringkaphā salam chiphunda lei. Iwui ming Maker Kashung hoya, i Sopleng khawui einana. Laga sāngkha thāda musician sārā maman, laala sā maman, lairik la tam mamanda, aja rāda khaleina, chieina thāda nao ashama hāng mamanda thāda khangatei chi phainaosa, kha aruichangva chieina tanghaosa. Adaowui thāsāna, nana nawui nganui kachāngwui khararchan, nawui schooling kasā, college kasā chi shilāk eina kateonao introduce sāmilu cho. Na hi aphaolāk haimina, kha thāsālala thāda avāva or khararnao akha khani makatheibing vang kateokha introduce sāmilu kajina. Sure, sure, sure. Okay, so, i hi nganuilakhawui eina, thāda shimkhur eina kahaphok haosa, ishāvā hi nganuilakha, i nganuida leilakha eina ishāvā hi thihao. Chiwui thili ishi shimkhur chi, shimkhur hakhaokida, chinaongarā chunghaida, pheisā kathā mangarinthuda teokha chayang eina kazat haolaga ina ishāchon kakhane apāwuili rarkā jina. Chieina lairik chi thāda tamkhui maman, iwui lairik hi Imphal li tamkā iva. Okay. Imphal li school chi kupsanglaga chiwui eina. Imphal li khi school li tamkākhala jipa ja? Mount Zion da leisai, chi atam chili ja. Kha aruiva Mount Zion chi maleithura. Ishi kasānghaira, ashi khila sāda kupsanghaira, khiwui vang maram matheithura, kha thāda kupsanghaowa, chiwui thili class 11, 12 hi Imphal li tamkhuira da sālaga maungtāthu, fail sāhai, sāhai jida masāpaimada, hiva as khayākhaira yamhaosa da Shillong vāyamkālaga, Shillong li katamlaga BA chi chili kakupsang jina. Kha ishi shimkhur chi thāda chinaongarā chunghaolaga ara ishāvā maleithu, ishāvā leida leilakhava, tolop sāsāhao, ana government ojā sāsāhaida, ngarin sāhao, kha ishāvā thikahainava mangarinthuda thāda chotlāk eina ishi iwui brother-in-law bingna yangsangmilaga, kupsang jina, lairik katam kashi Shillong li ya. Choda chotlākva majimana, thāda ngarinshap basic needs chiva samphangshonmana. Kha thāda Shillong li pheisā teomeithuida kaji ho, ngachai chili ithum zanglāk kajina. Chiwui khararchan chi kachungkha lei, thāda pheikhava matangpaimana kha thāda sākhui. Okay. Kha ina matakhak kahai akha, langmeida nali katheibing, nawui fans bing, nala fans kachungkha leihaola, laa kasā mi akha sāhaokida, hibingnala matakhakda leira kajina wo. Na khiwui vang eina laa sāmamanlaga, o hili choir director la sāsai, DCD Church li yang, Tangkhul Church Delhi li. Laga kathāda laapa hi chihohailaga kathāda Bible la tamhaikhala jina, hipa hi kha explain sāmilu. Yeah, yeah, yeah. Yeah, so, yeah, iva laa eina ministry la sāpapam, otla chi sāpapam kha, khare kachāngwui eina thāda Varivarāwui tui hiva thāda i matheimana, i vātnai kajiva leiphunga. So, kha chiwui darkar kasā chi chungda mathei ji ya. Thāda kha ithumva Vareshiwui culture li ringkahao, chiwui church society li ringkahaoda, thāda iwui testimony thāda share sā, china shap kaji thāda thei jila. Kha arui ina music hi zangmamanlaga teokha mi khangateili samphang mamanla khararchan sāmaman chieina, mavareshibingla matailāk eina athumna aruihonwui world view hi chunglāk eina leihaokida athumwui world view share kasā tharan, athumva thāda mathālāk eina share sāshap jina. Chieina ili ngahānkha, iva, iwui testimony, Varivarāli, Jishuli kashurana kajili lāngda, thāda thukmei, thukkhamei tui hi share masārar kajila. So, i khalattala ina shitkasang hi kachangkhat khikhala ji hi mathuktala matheithu. Chithā chi kachungkha iwuili hapkakhono leihaokida i khalattawui, os i hiva makathei chungngai. Chieina Varivarāwui tui hiva i theingai phalunga da. Chiwui eina haokaphokna. Kha main chili trigger sālaga ili thāda hi tamkhangasak chiva khikhala jilaga 2020 arui COVID kharā atam chili. Ina thāda big fan sālaga shur kasā. Ithumna ishi Tangkhul church la rāhaira. Apologist akha ara thikahaipa arui Ravi Zacharias. Awui scandal khangatei mashokranglakha, chiwui mamang chili ali mathālāk eina shur sā jina awui. Ina apologetics sāda awuili, awui eina i kathei samphangda iwui first journey chili haokaphokna. Ina cancer kazālaga thihaora, thihaowa kaji pao shālaga thāda ili chungkha kasat mi chila vai. China khamathuk chi rālaga, o chiva ala ila hithā apong hi ila field hi zangngai da ashiwuila course akha khui ina online eina ja. Chiwui eina haophok kahaina chi, chiwui eina thāda online course nao chi khuilaga lairik khapālaga alung zangmamān chieina thāda i chi, o chiva iwui hiva i khikhala matheisālamo kaji hi thāda. Chiwui khavāt chi chungna da realize sāhaida, chiwui hiva tamkhuilāk phalungra da. Chiwui eina main chi china trigger sāna. Okay. Yeah. Nawui Bible katamva hi mavāchaoranglakha ina, ara na Bible hi tamkapaola. Yeah, yeah. Chieina pastor ungsālaga pamra da machukda leiga. Pastor sāmamān or evangelization jihaora lei yang. Yeah, yeah. Hi sāmamānlaga music wui career hila zatmamānra da machukda leiga. Maningakha akhamang sāra da machukda leila. Yeah, yeah. Chiva chi clarify sāvalo. Okay. Laga nawui career chi vānaosa. Yeah. So pastoral calling hiva iliva maleimana. Arui changva. Naoda Varivarana wuklung ngacheimida da ho, kaho leikhava. Chiva i open na. Ba arui changva iliva, i Bible vākatam chi pastor sākhavai katamla maningmana. Athang hānghaola i khalatta theikhavai chang. Kala iwui ina musician akha sāda, da opportunity kachungkha mavareshi apamlila vākapai hi leihaoda. Athumli samphanglaga khararchan kasā tharan thāda thukmeida share sāpaikhavai, Varewui tui share sāpai, thālāk eina i khalatta theimeikhavai kajiwui ningrin kazatna. So iva, iwui music ministry thāda music field hili zatchumphura arui changva. Oh, nawui music ministry va hili zatchumphura jila yang. Sure, sure. Chieina arui ishi Tangkhulnao hi Bible tamkhangai mi kachungkha lei jina ara Ukhrulli Bible College la shohaina yang. I see, sure. Kachungkha leida khaleina ara. Chieina ara ina nali question ngahānkhangai vanava. Kali kada Bible katamnao akhana, khanuithotda akhana, yeah, nali nganuikhamei ji kho ina kahāngva ya. Yeah, yeah, sure. Akhana, ya, i hi Bible tamngai jiakha, nawui thāda Korea li vātamkhavai sponsorship hi kathāda samphang hi line kathāda phākhala chi matang. Oh, yeah, yeah. Kahāng. Sure, sure. So iwui khavā chila, ithum vākhui pheisā eina sāni ja ithum tamra kaji tui maleimana. Thāda shamlāk eina hāngsa jiakha ishiwui course chi ila exact va calculate masāthura kha thāda lakh 30wui atung. Lakh 30wui atung. Course tong complete sākha chang, kapi kapam kashak kazā zanglaga fee zangser khava thāda chiwui expenditure kathāna wo thāda chi ithum kali khuira shim sākhavaiwui budget la madala chiva chang. Chieina kha ishi school hi scholarship full mi kajina wo. Scholarship full mi kaji chang. Yeah, so chili school fee zanghaira, ishi dorm fee zanghaira, kashak kazā zanghaira. Laga chili. Dorm fee jiakha khikhala kaikha phap Dorm jiakha boarding kathāna chi, boarding thāda kapam chiwui fees katonga zangser kahaina chili, okay, kashak kazāla zang kapi kapamwui zangser kahaina. Laga chili vākha nali sponsor sāda athumva church eina sponsor sāmi kajina. School wui through eina chang. Okay. Chieina sāda khalei church bing chili na athumna nali absorb sāhaora, ashi ministry li otram ngathakhavai. Thāda otram ngathakha ashina thāda kachāng kachāngwui stipend la milui church na chang. Oh. Pocket money sākhavai. Oh, oh, oh. Thāda kharingna ya, maningli je ithum apong maleila. Thākha nali kachāng kachāngli, nawui expenditure kayā mikhala jiva ji hāngsālu ya. Coffee mangshap lei. Chivang eina iwui coffee update ra kasā chi chivang eina. Kha school wui kharinva, katamnaobing hili thāda part time ya eina ot sālaga kaji masāngasakngai jila. Thāda nawui basic needs chi church na stipend kha mihao, laga school na ngarānmihaiakhava, lairik pa hili ningsangda sālu kajiwui ningrin eina kasāna shi chi, chieina ithumli part time sākhavaila sāpaiya kha athumna encourage masā chi chang. Thāda nawui lairik pali focus sālaga kha sālu kajiwui ningrin eina so sāda lei. Kali kada chi vātamngaikha khi qualification mei or khi criteria mei darkar sākhala? Sure, sure. Chi fulfill sākha tampairakhala? So ishiwui course chi kachungkha leiya, arui ina tamkhui kahai chi M.Div na. Scholarship va ishi M.Div, Master of Divinity wuina scholarship chungmeithui kajina. School chipa chili emphasize la sāi. Thāda, kha khangatei, arui yungsnao khangateibingna tamkahai Master of Arts in Counseling, Christian Education, kala THM, MTh, PhD eina tangda leisai, kha PhD hi shunghaora da shai. Chiwui athishurda qualification chi lei, kha basic va graduate sāhaiakha miyai. Any graduate? Any graduate. Kha Bible vākha eina rākha ina kathei thākha Serampore hi recognize masā jithai ishiwuina, ishiwuili. Serampore, ya? Ishi India liva phaolākdala Serampore hi chang. Kha ishiva ATA pa china wo. Okay. Asian Theological Association pa ishiwuili affiliate sā. So na ngasotnao akha chi Serampore wui eina apply sā chi masamphangmana jiakha, mamayāthui akha hāngda ila exact va matheimana. Okay. Chithākha chiva school website li vālaga ngathing kathāda theisāmara. Okay, okay, yeah, so okay, basic va graduation hi. Kha graduation hi kuplaga thāda chi vātampai ji, yeah, yeah, yeah. Kala nana hi tamkuppailaga ara i tamvāluira jiakha kachi khi tampaila? So ara ishiwui scholarship hina kathākhala jiakha, ithumwui scholarship hi, tailāk eina Vareshi makachung countries bing athumna select sālaga scholarship wui aming hi TSMS da hojina wo. Okay. Torch Strategic Mission Scholarship ya. Chieina mission sākapai apam, Vareshi makachung apam ithumna select sālaga khami scholarship na. Scholarship chi samphanghaiakha, chiwui contract akha lei kajiva, nawui course chi kupkhaleoda na ngalāngda lairik matampai phumra. Kha nawui country li ungkha ung, maningakha athang chiwui, ashina select sākahai country chiwui, country chili missionary sāda, zingkum khani hiva na otram ungthu phalungra kaji contract lei jina. Zingkum khani, yeah, yeah, otram ngathu phalungra ji, ya. So chiwui vang eina training scholarship chi khami kasāna wa. Kha hi katam hi, thāda lairik chi graduate chi kuppailaga anyone thāda Vareshi rinli kathukbing tamkhangaibingna apply sākha samphang. Apply sāpai. Samphanglākra jiva, chiva, yes, yes, chiva, yes. Chiwui selection na, kha apply va sāserpai graduate kuppaikha. Yeah. Thākha na ara chili vātamkakhui chi katonga nawui tamkakhui hi zingkum khani vākapamdana ya? Kathumna chang kha. Zingkum kathum. Kha ya. First zingkum akha hi Covid na, iwui flight cancel sāserda. Zingkum akha chi Delhi li pamlaga online eina kupsanghaina. Zingkum kathumna kupkasang hi katonga hi scholarship eina sponsor sākha. Yeah, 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 yeah. Okay, okay, okay. Da, na hi katamwui hi apply kathāda sāphok kathāda kachiwui eina samphang kachiwui matangli lāk teo hāngmi. So chi first thing first, ya, mina hāngkachithei chiva akhana kha, matailāk eina school website chili lāk vāhaoki jina wo. Ishiwui school chi Torch Trinity Graduate University, ya. Okay. Chi ashamanana link li sangmihaipai. Chili thāda vāhaiakhava chili scholarship da type sālaga phāakhava thāda ishiwui India wui einana jiakhava thāda TSMS scholarship da. Nana school li email sākhaleoda ashina India wui einana jiakha, oh, TSMS scholarship li apply sālu da ashina hāngrāsāra. Chithāhaiakhava thāda chiwui eina, thāda school li correspondence sāhaoki jina. Mili mangahānluilu jipa jiva chang school li lāk email rāsāngarokki china best na chi. Okay, okay. Chithāda haophoka, chi chili school na da. So ara na hi, round khani lei wo. Firstly, preliminary round akha lei. Main application marāranglakha nali thāda, nawui, na hi, nawui background yangkhavai da nali pre-application akha sākhavai chiwui na question kha ngahānphara. Ngahānkāphara. Chi ngahānlaga mayāhaira jiakha, okay, nali pre-round li select sāhaira, ara main application sāpaihaora da ashina hāngrāsāra. So round khani lei. Okay. Athangnala nana kateonao thāda explain sāva sāhaira kahāngva hānghaira kha, kateonao specific sāmeida thukmeida hāngmilu jinava. Ara na hili choir director akha sāda DCT li mathālāk eina, maholāk eina pamsāna jidala. Okay. Yang, na musician akhala sāda laa kachungkha thāda release sālaga maholāk eina YouTube lila views yāyā leidala yang. Pamkasāna jidala kha. Sure. Hithāda nawui mirinli successful sālāk eina zatda khalei atam hitharan, nana khiwui eina thāda Bible hi vātamngaihao la, athangla teokha hāngngaira kha specific sāmeida teokha hāngmi. Yeah, I mean, thāda mi akhana wuklungli richanghai kaji hi sāka wo. Chi rikachangpa chi machirkhuiranglakha, kathai chi mavānranglakha thāda phāzathaila ya. So, iwui mirinliva, I mean, khangatei iwui dream la kachungkha leiya kha, ina masātheilala i Varivara kahopa hiliva i thāda pursue sāngaishon kajila ve. Chieina awui tui hi thāda i khalatta makathei chi chungngaikha i mapampai jila. Okay. Ai thiva theingai phalunga kaji hi, iliva chipa chi pangmeithuida rā jina wo. Okay. Chieina khangatei chiva, I mean, music chila thāda naoda atam kachāli thāda rārā sāra da phaninga. I music career sākhuilaga hina ringlaga i mi kahaka sāra da dream la maleimana jina va. Thāda kashok shok yanglaga thāda, I mean, thāda teolala haklala iwui wuklung hina chālāk eina ina richangda khalei chi kathok kachir samkaphang chi i ningchāngna wo. So main sāda athang ina hānghaola. Ina makathei iva thāda, ishi shimkhurwui condition nala, yes, yes, jaonika. Yes. Varivarali kaphā hi mazangkhava, maringpai jilava, ina yamkhavai marakli sālala, khun ili ling, ho ungshon jilala ja. So chiwui pull chi saklāk, panglāk eina rāhaoda inala, oh, thākha i hi theikhameiva darkar sāphalunghaira hiva, mili degree wui vangla maninglākmana, i degree chi khuida mili chitheikhavai khi sāpaira ya. Kha thāda i khalatta theikhuikhavai da, thāda chiwui khangahom eina jaorali. Varivarawui tui pa hi thāda mathāmeida theilaga mili share kasālila da phālāk ningyāng unglāk eina share sāchap pava, at least iwui kashap eina tangda jiko, Varivarali theiki jiva khipāna theirarura jang, kathāla at least kashap chiva sāngaida chiwui khangahom eina kazat sāra. Okay, so it's not for any Kha na ara Master in Divinity, Master of Divinity, yeah. Master of Divinity, ya. Hi tamkhuihaola. Chieina ara na tamvāluiphara da machukda leiga, maningakha arui kahāng thāda ministry li teokha sāphara da pamda lei. Ministry la sāra, arui hi ministry sāphokra da kashok seihā sāda lei. Kha sāmamānda katam hila machihomara da online li iwui, aruila i online course akha enroll sāluira. Okay. Ishi missional church planting wui ya. Da hiva thāda iwui atam kachāli sākapai course na jila. So thāda khanini hi balance leilāk eina iva sāngai. Akhali pungda zatlala da akha vākhui matamkhava sham maning hila thangkhamei hila vāthao. Da chiwui balance chi sharpness chi teokha leikhavai da. Atam pachang hiva machihongaimana. Kha min arui changva thāda iwui ministry sāngai apong khaleida lei, chi sāmamānra, laga iwui atam kachā chili online course la sāla sāmamānra, laga naoda jaosa thāda atam kachāli Varena khamong shomi kathāda iwui main interest for worship and music wui hi sāhaoda chiva Worship and music, ya? Chiva wui chila kha tamkhuingai lei. Okay. Ina akha hāngluige, question akha ngahānluige. Na ara chili Bible vātamhaola. Hivākli ithumva Vareshi ashangva society or community sāhaola. Chivāwui Vareshi eina hivāwui Vareshili nana difference khi mamei theikhala chipa chi kahāngna. As topic hiva hiva. Khas vāsāva sāra, kathālala. I mean, Vareshi kaho hi khipāna judge vāsāthei, sāura jang. Mai, mai, mai. Kha thāda teokha theikakhui jiakha, ashila ara Korea hila chunga ngacheira. Chālakha athumwui, ithumna kashā. Ashiwui seihā kasāwui culture eina aramwui development li khangatei khangachei chungkhali Vareshibing hina chungkha zanglākte. Kha ara ashila ashiwui issue chungkha leiva leida lei. Kha ithumna da theipailāk kahai chiva, akhava khi leila ashiva missions liva ningsanglākhao. Mission li ningsanglāk. Mission li ningsanghaokida khami kaji hi jang. Mission wui vang khami kaji hi ashiva. Chiva kharewuili ithum shāra hai jarula chiva sā, changkhat sāphuiya. Okay. So, mission wui vang kajiva shi program lam thālāk eina lei, laga chihola lei papam aruila. Puiting eina zatlei ayarli jang. Chi akha. Kakhaneli ashiva church wui program hi thālāk eina discipleship wui program hi lei jina wo. Da alungli kayākha effective sāda disciple sāda leikhala jiva khipāna theira jiakha, Varivarali zanglaga ishi church li rāzangakha member akha sāda nawui spiritual growth wui khila ngasākhavai da, kannākhavai da program hi ashiva leiva leiser jina wo. Chieina ithumla zangkhaleoda, ishi church li zangkhaleoda, first thing ithumli sākhangasak hi one on one discipleship hi sāmide. Ashiwui church wui kathāna avava kapangkhuilaga ithum mi avavali assign sāmi jina je. Oh, mi avavali. Mi avavali. Kaikhana khararnao, kaikhana thāda, kha chibing chila, chiwui training kupser, thāda zangser kahaina athumla jang. Ina ashiwuili khamathā akhava, church wui leadership zangkhuiki kaji hi, member eina haophoklaga leadership zangkhuiki kaji hi, thāda khangateili mayanglākmana kha ashiwui process tong chi kupser phalungra. One on one discipleship zangphalungra, ashiwui quiet time process chi leiphalungra, laga ashiwui membership process la leiphui. Chi zangserlaga zangbing china mentor thuisāngasaklui jila ve. China chithā, thāda intentional sālāk kahaiya church li jang, chiva ashiva leilāka. So hi khani hi thāda, chieina ithumlila, for example, iwui mentor, first mentor pa chi dentist akhana chi. Ashiwui elder akha jang. Chi ini thāda hapta akhali avava Zoom eina samphangphoklaga haophokna chi. India li pamsāhaoda. Naoda chiwui thili ithumli Korean hi tamkhuikhavai. Thāda tamkhanao di maningla kha thāda naoda ithum mission khangatei sākha Korea wui tui matuilaga sākapai mi leisākha da ithumli Korean hi tamlu da. Ojā khangatei avava assign sāmiluina chi. Okay. Chieina iwui ojā pa chila thāda businessman thāda shānglāk kahai mina. Kha thāda ithum kathā hili thāda mission wui purpose eina jang focus sālaga assign sāmilaga hapta akhali avava class hi thāda mathālāk eina khuimi jide. Da chi athumva chithā intentional sālāk eina thāda membership growth hi leingasaka wo. So mission li ningkasang akha, laga thāda church members bingli hithāda spiritual growth hi leira kajiwui intention sālāk eina ashiwui program khalei. Chieina ina hilila unglaga ishi church akhanili kha share sāhaira, hilila hithā hiva kha sākhavai sāsāda ina chila kha hānghaina. So hi khani hi thāda arui changva chi hāngkahai shama thāda khangateili phaningung kha hāngrāsālei. Thāda curious sālāk eina hānghaoke. Hāngkalu. Ya, ya, ya. Chivāva ishi church kakai maleikhala? Ishi Tangkhulli church kaida khalei thāda kakai maleikhala chivāva? Okathuili kakai kaho hiva mikumo ngasāda leila hi nangdava, makai maleimana wo. I mean, it's because it's hiva, ishi ashi majila, mikumo hiva morei kaphungawui ningva leishon haoda chang. Kakai arava ngateilapaiya, kha differences leikahai chitharan thāda group ngateida khalei hiva leisera, leisera. Ai, ina kahāng pānava church alungli group ngateida khaleipa maningla. Thāda ara pura South West hili aida khangakai thā, chikathā chi maleida. Aida da chiva context athishurda chao. Context athishurda, geography athishurda la shiva, South East West va maleila athumva. Okay. Korean jiakha, Korean akha chi ram katongana chang. Kha athumva denominational lines li. For example, Presbyterian eina Baptist pāshing ngatei. Chieina chiwui khangatei chili. Chipa chiwui kakaili kahāng maningmana kahāng. Khangatei chiva, athumva malei, culture nala. Thāda kha athum chi malei jila. Chipa chi malei, pak kajipa mathei. Vara Presbyterian hila ngatei phalung, SDA la ngatei phalung, Catholic la ngatei phalung, khi la ngatei. Kha inava within the Baptist Church kakai chi malei khalei jina. Or within the lei, athum leisāla leisā, kha matheithura, inava matheithura. Okay, okay, okay. Kha i Baptist Church lila, ina, ithumli scholarship khami chi Baptist Church maningthu. Presbyterian na wo. Okay, ashiwui hakmeithui kaji Onnuri Church da chang. Okay, okay. Chiwui chain pāshina sāna kha Baptist Church akhalila vāzanga. Kha athumwui system ngatei hānga wo. Church kahaka chi ashiva kakaida maleila, apam zone, zone, zone athishurda ashiva church plant la maningla family church da ashina church akhawui lungli sāngasak jila ve. Okay. Chithāda da, thāda system nao chila ngatei hao wo, system chi ngatei haowa, chieina hāngshi, mahāngpai. Yeah, thākha yeah. Akhapana thang kachidawui mirin kashok kazang hili. Athumwui Vareshi eina ithumwui Vareshi kathāda theikhuila. Thang kachida na i thāda deal sāda khalei, khongnai deal sāda khalei. Example li, thāda na theisā kajina, matheikha problem leimana. Da, Vareshi kasābingva, athumva, as ning maningsanglāk wo. Chikha ithum ngasotnaobing khalei chila, ithum church li ranu, akhali ranu, khangazanva leiserala. Kha tui khamatui chi. Akhalala, Varivara hi horāshon jila ve haophokli chang. For example, ithum weekly, aja nawui weekly ka, nawui ot pamli na kathāda khangazek chi. Oi, taidava ngazek sālala, Vareshiwui ningrin eina, Varivara kazang makazangwui ningrin eina. Varivara hiliva conversation li horāshon jila. Chiwui khamathā china, chiva theilāka. Thākha Vareshi sāda khalei hi, ithumli athumna kateokha thukmeida khalei thāda theika, ngarai kachāwui level eina theikhala. Da chila pong ngatei wo, kathuk kachi ithum vākwui kathukla ngatei, athumwui kathukla ngatei hao. Kha overall eina yanglu jiakha the church li zang kasā achiva commitment va mara. Church li zanghai khava chang, ya, culture nala phunghao kathālala. Church li zanghaira jiakha commitment va mathālāk eina leingarok kathā. Okay, okay. Yeah, yeah. Ai, thāda, kateonao thāda nana Bible vātamhao khi thāda theingaida thāda khangahānmana. Yeah. Chithākha ara akhapanava, ara mi kachungkhala shoktamda lei, kachungkhala shoktamngaida leira. Yeah, yeah. Kaikhanava, iniwui conversation hi nganālaga nawui answer eina, ila vātamhaora da phāhaoki jilala. Sure, sure. Khaleila honthei. Sure. Korea apam hi expensive sāka, ma-expensive sākhala? Expensive va sāi. Expensive sāna rek changkhatva, kha ithumva chi feel masāthu khiwuivang khala jilaga pheisā hi athumna mihao. Full mihao. Laga thangthangwui shichin khavaila church na mihao. Chieina ithumna coffee mangaila mangshapda khalei chi, for example, ithumna Starbucks akha vākhamang chi. Thāda shāphangā tānanaina jila, coffee cup akha chi chang. Lupā shāphangā yang, tānanai yang. Thāda ithum India li ngaraichāmada la. Ma, ma, da ithum thang chida coffee, Starbucks hi mamangrarmana jila. Kha chiliva at least pocket money chi athumna mikharā sāhaokida, ithumna marakli da mangpai jina wo. Chieina sakta matheithu chi chang. Kha i khalattana tānkhuilaga ina rent milaga kapamna ni chiva, oh, expensive kasā kapai maning. Okay. Ashiwui phakazā. Example sāda simple dinner standard hi thāda between 600 to 1000 hi standard dinner eina zāshonda khaleina chi. Chi standard, ya? Da ithumva hiliva 600 to 1000 hiva, thāda once in a while ithumwui kashakzā leisai. Zingkum akhali akhashi. Ya, ya, amen. Chithāi, chithāi. Okay, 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 okay. Yeah. Thāda nana chili vālaga thāda athumwui culture li, athumwui behavior li, or athumwui custom li nana vālaga mathāmeithuida nana kahaomeithuida tamkakhui maleilākhala? Oi, kasāda. Number one. Chipa chi kha hāngmilu jo. Number one, kathar. Kathar. Oh, cleanliness, ashiva, chipa chang chiva, thāda. Khikha, khila masāla, yarui tongna ma, jaora ashiwui chiva. Okay. Chieina athang ithum, ina hāngdala athang ithum yao thik vālila, ichi hili ungkazat chi. Kathar kahowui apam hi, thāda aramli, kathar kahowui culture hiva leilāka wo. Okay, okay. Pa hiva mangapatthura, chieina, ashiwui start kateonao, thāda restaurant kateonao rona kahak rona kahāng katonga chi athumwui apāngli glove kasingna, hili cover kasāna. Chiwui culture chi everywhere kazatli theihaomana jila. Okay, ya, okay. Katharwui culture akha, akhana, efficient sālāk kahai. Ashiwui system ot kasā kathā hi chang efficient sālāk kahai ashiva. Okay. Hipa hiva ithumna katheimangla maningla aramnao eina tangdala US li kapambing. Athumna kahāng chi, ai aramnao sāhaida da teokha bias va sāsālapai kha thālala. US li kapam eina aramli kapam hi athumna hāngda aramna efficient sāmei yaola ot ungkashung vākashung hi chang. Okay, okay. So hithā hiva leilāka. Laga, thāda, ya, system katong chi systematic sālāk eina ithumna katheili jiko. Sama chili pamkachang laga arambingna va khi hāngni khala jiva matheithura kha ithumna khayangliva. Systematic sālāk eina sāda lei mo shia. Okay, systematic. As mangā rāvāhaira sai ithum. Ma, tamkhui khavai puiting leida lei ashiwuili. So, okay, efficient kasā, kathar, laga thāda system organize sālāk eina kasā chiva leilāka. Iniwui question hi nganai nai nai zatda lei kha ara akhapanava, chiwui kharing kharak eina hiwui kharing kharak hi kateonao ngateida, nana kathei hāngkapai leikha kahāngmi jo. Ot thaklāk eina kasā. Ri ishi K-drama kathā cinema khayangbingna theira la ashiwui. Pali, pali da lei de. Thaklo, thaklo, thaklo ji chang. Thaklo, thaklo da. Chieina ashiva, thāda ithumna i chili vākhaleoda kathei chi, shorokli kazat chi mi akha khani yong zatchonra thāda. Oh. Atamli khangahomda leiya, train li khangahomne. Chikha athumva subway li metro thāli zatlala, metro train hi pairāda lei chi athumva chi calculate sālaga zatser haida. Oh, chi calculate sāda. Ya, ya, ya. Atam chi ya. Ashi metro system li, athang ina hāng organize sālāk eina leiser haomo. Atam chi chang chiwui itinerary chi. Chieina yong kazat kathā lei, laga ot kasā hi, pali, pali, thakda sālu, thakda kuplu ji hi. Chi khamathā akhane, kha chiwui zakkashi chila lei, pamili pressure, under pressure chi pangai eina rāpapam ya. Mathālala chiwui kharing kharakli, ot thaklāk eina, laid back masāla, thaklāk eina kupkasang kaji hiva. Pachang chiva tamkhui ngasangai. Okay, okay, okay. Chi akha, kakhanena, part time ot kasā hi athumva, culture thaklāk eina lei. Hi ithumwui vākva apply chiakha masāpaithu khiwuivang khala jiakha part time sāngailala ot hi maleithu. Aramva da part time sālala chiwui kasā athishurda pheisā longzang khavai leihao. Chithāda katamnaobing ranu, anybody da hunakha ot maleilala hi coffee house lila khangateilila part time sālaga earn sāpai kaji athum chithā culture chi leikapai. Chieina chithā chi hiliva maleithu. Chipa chi achāva ithumwui culture li naoda ithumlila, da khamong shomida, da employment create sākapai apong lei kachang, chiva ithum khanuithotbinglila khangateibingli thā chi khuirā sāngai. Laga kapana, ningtharlāk eina hāngkāki jikoi pai. Ya, ya, sure. Nara nawui hi tamkup haola. Chieina chili pamngai phaka, hivak unglaga nana tamkhui kahai chi, tamchitheingailāk eina or share sāngailāk eina, chiwui experience tamkhui kahai nana, tamkhui shikhui kahai chi, ithumwui milila, hithāda i ungsāchitheida ungngailāk eina unghai khala. Chi khaunglāka chi. Chiwuivang khaunglākla? Ai, chiwuivang khaunglākne. Da ina khaung chi, ishi Manipur wui situation theiser leila ya. Mi kachungkhana, iwui shanao kachungkhava, na kathāda Manipur lungra khala arui changva, da hāngsera, hilila, nathumnala hāngpapam, oh, sorry, ila hānglāka chi. Ya, ya, ya. Kha, iwui ningrin chi, chili ina tamkhui kahai, laga ina sākhangai, matailāk eina music, ithum hi music eina rarkālaga, la music wui impact hi, mili ya khalei ngasakpaida khalei hi, theihaoda, aja Manipur li irang leida khalei hi, iramnaola zangpapam, akhala zangpapamlaga, thāda ithumna music wui through eina kathāda teokha khamathā hi, pao hi, thāda spread sāsi khala, kala, china akha. Laga iyurwui vang chiakhava, ina iramnaoli phaninglaga, yur khangateiteiva talent leilei chilala athumva pheisā khalei china kha matheithura. Music vākwui eina rāhaokida music wui training chilala ayarli khup khup tamngaroklaga ungta hi kapai maningne. Kha ishi Tangkhulliva hi maleithu jina wo. China generation kachungkhava shimān kahaina da training, music training thāda maleila kupsang kahai chang. China iwui dream akhava, thāda unglaga iwui theikakhui kateokha, kala chimang maningla ina connection sākahai iwui ngasotnaobinglila naoda connect sāmamanlaga, ishi iyurwui vang thāda i music changva generation khanuithot, naoshinaowui akhava, athumli tokhuilaga athumwui thotwui einava generation akha thāda music education hiva mathālāk eina mingaida chi ning phaningda lei. To chithā chi ningliva excite sālāk eina ishi yurliva chi hāng khila sāngailāk eina leida lei ya. Okay. Ya, ya. Nawui tamkhui kahai, shikhui kahai chi ara nana hili otsak eina ungsā kaji thei akha yang. Chi sāchithei kuppailaga na chili vātamluira da mamachukluida lei khala ara? Chili maningsālala da, atang ina hānghaola i. Yes. Matailāk eina worship eina music wuiva thāda apong leisākhava, thāda khanini ministry la sāmaman, online eina haophokla, for example, ina full campus li mapamsālala chang. Thāda, because learning hiva thāda leingaishone. Side by side akha sālala, akha sālala chang. Okay. Maningkhava thāda ithumwui opinion ranu ithumwui thāda frame, ithumwui system hila thāda hāngsi do. Pāraki chi mong eina vāhaowa, chieina thāda chi sharp sālāk eina leikhavai. Khaniniwui side chi thāda leingaishone ya. Sure. Ina nali yangkalaga yang. Thāda nali khararchan sā, ini marakhali badminton ngareolaga ngaso. Laga khi, thāda khayang hili. Nali yangkalaga na hi ngalā makhuingailākla dei, jidala. Ai. Te hiwui apong hili kathā, kathā. Kajikhala chipa chi kahānglu cho. Ngalāva khuira ya. I ngalāva khuira ko. Ngalāva khuira. Ngalāva khuingailāka ya. Ai da, mai thāda ara zingkumnala, khala sāhaoda mi kachungkhana ngahān papamei. Kha, I mean, atam atamna jaosa ya, i makhuimara da kachila maningmana. Khuingailāklaga phālaga masamphangda kachila maningmana. Iva, I think, ina ot akha sāphok kahai kha i hi thāda ning sānglāk eina zatthuihaowa. Da chi zatthuihaowa da ngalā kakhui malaihaowa chila maningmana. Yang atam thishurda yang. Nawui kaphaningli na hi thāda kha pamvā phara da machukda leiga, thakta khuihaora da machukda leiga. Ai chila maleimana da. Samphanglaga ngalāva chi samphanglaga hina chi theiakhava thāda chila ready na. Kha arui khuiphalungra, hi makhui kam sāpaimana chila maleimana iva. So I'm a very, shimkhurwui pressure maleimala? Leisai khareli. Kharara athumla iwui ning theida ara masāthura. Okay, hiva awui kaphaning eina viral mo chi theihaida ara. Okay, okay. Athumla ai thāda kachā sālu jaomana. Okay. Adao nali akha ngahānngailui jiko. Nana ngalā hili yangakha, khi acham aramli, yang, ngalānaobingna thāda yanglaga nali khi amikli, nawui amikli kachipāna ngayammei tuikala athumwui otsakli. Chipa chi kha hāngmilasei. Da hipa hiva answer chi thāda yaronnao chungkhumeili answer ngaichā sāmara ko. Kha. Ash. Kha nawuila theisei. Acham khamathā china common sālāk kahai dala yang. Ini hiva khina kheira. Ai, ina sāmina. Okay. Da iva kharava, zingkum rarkahaina ka matheithura. Khara, shenglāk kahaina, ning thalāk eina kahāng ko hi. Ara iva, thāda, Varivarali, athang ina hānghaola. Varivarali maphātheilala iva, Varivarali phāhaida. Varivarali ningkasanga mi, shanao akha, chi akha, laga ini samphanglaga ini changrok haira jiakha chilākna da. Da china shaphaorasei. Chithāli khayanglākla. Chilākna da hina da khareli va chung leisāda ara. Da nawui chithā ngalānao va puida lei ara. Da samphang. Main va ini changrok jiko. Chipa chi khamnaina. Yeah, so I think sakna hai maleimasa chiva. Laga akha pana yang. Ara ishi Tangkhulwui vang ungsi yo. Shimda lei. Shimra. Glass la teo teo mo ya. Akha pana va. Tangkhulnao akha sāda rākapharā hi regret sākha masākhala? Oi, kha da. Na question hi pa hi mi tongli ngahānda lei ya. Ma, ngahānlākda lei. Kaikha regret sāi da hāngda leihaola. Ai, sholi kharā maningla, kaikhabingna va wa. Oi, ya, ithumva yarli pharāsāsi chi chāra. Ai, da chi da hāngkhanganao mada leisei. Kaikha chi hāngda lei. Yarli pharākha khi ot akhala mashok leisāra. Apong akhali, yarli kapharāwui pressure kapai maninglaga va. Ithumlila mina marakli chi kahāng vātla. Laa sānaobing. Nathum laa sātheibing, achāva yarli pharāsangsāni ja. Ai, kakapingna chi akhala mashokmana. Korea li, for example, arui yung snow drummer akha leiwo. Shaktheina de. Okay. Kha chikila chi profession sāra da masālenglaga. Because competition marnai da jang. Competition, competitive sānai da yang. Church li tangdala masākhalengna hi. Because church la shi church kahakbingva Korea hiva. Athumva music li zatkahai line bing hi athumva professional chi line standard hi chuinangarok haida. Chieina ina lirda katommi de. Ai, nawui standard hi shurda da Varivarana shichinra sālu da. Aja themlāk chieina ithum dorm li ngasopammo. Okay, okay, da chi, okay, okay. Yarli kapamwui competition li kapai maninglaga va. Kha Tangkhulnao sāda sāda maringphāmara. Oh, kha nawui chili akha ishi dorm majilo kaikha khararnaobing phāmda mara de. Ishi boarding li jaosa. Boarding li yang, china phāmei. Maningakha nathum thāda slang wui type eina shichinka chima kaikha phāmda kha, iva ya khim khum tuikhala jaora de. Yeah, boarding li kahāngna chi. Laga, akha pana question hi pa hi yang. Nana kathāda ningtharlāk eina ningtonglāk eina ngahānkāmilu, chi hāngngai. Sure. Hi nana ngahānkakā eina ina nali khangahān haina, kaikhanala ninglila kakhā maringkaphāla masāranu kha hiya, nawui iwui personal opinion thāda kahāngna chili yang. Nawui amikli theilaga matheikhangai. Yang, akhanāli shālaga mashākhangai. Yang, thāda chi theilaga thāda nawui ningli kachot. Tangkhulnaobingwui thāda nana maningchāngmeithui kaji otsak. Okay. Katheili kha kahāngmilu. Maningkachāng machila kha thāda ina chi Tangkhulnaobingli hi pai sāngasakngai da encourage sāngai. Okay. Hiva akha leilāka. Chiva khikhala jiakha khamashungli matuikashapa. Khamashungli iva point ni chi. Iva hi pachang hiva sāngasakngai, national ranu, khararnao ranu jang. National kachungkha hi, for example, khamashung ithumwui culture nala, ithumwui culture hi khararnaobingli khayākashiwui culture sāhao. Chieina marakhaliva, Naoshinaobingna khamashung tui matuingailala, ai, naoshinaona kaji ngavāla atam lei, chithāla leipapam yang. Or aja ot khangatei, ishiwui otshot khangateili rano ya kazakshi, rot khamara atam hilila khamashungna da theilala mamatui khaleng, mamatui kharar. Okay. Ishi yur changliva iva khamashung kaho hiva matuingasakngai. Khamashung kaho chili matuingasakngai. Ya, ya, ya. Yang. Khamashung kaho hi acknowledge sālaga mahāngshokakha, step hi mangā makhuirar thāthā jilala ve. Hi an example sāda ishi manglārinli hānghaosa. I hina, as i hi morei kaphungana da hi khamashung dala. Hi mahāng acknowledge sālaga hi mahāngshokrakha i Vareshi, Varivarali makhuisangpai jilala ve. Ai, Varivara iva morei maphungna ya, jiao, jiakhava. Chieina aja ishiwui Tangkhulli ina kathei, for example, zingkum shākha lāngda Vareshi sālala, mi kachungkha Vareshili pungpāda khalei hi, ma-Vareshi thāda sāda khalei hi, ili hānglāklu jiakha khamashung mahāngkathei. Naoshinao akhani ishi Tangkhulli naoshinao akhani ara Varivarali iva mashitsangmana ji leiphok hailaga. Kha chi mahāngshokrar jilala. Chi ithumwui culture na mahāngngasak jilala ve. Hāngngakhava thāda taboo thāda chang ithumna. Ithumpana, yo, naopa hi Varivarali matheimana jide. Ningchāngmana jide. Chi mikahaila. So, iva ningtharlāk eina athumlila mangachingasaklākla nawui ningli wuklungli na khi phaningdo chi hāngshoklu cho da athumli. Chithāda hāng khamashung hāngngasak kapaiwui space chi create sāmingai. Chieina khamashung hi hāngtheisa, hāngshapsa, laga mahāngshapla leida leiakha ithum khararnaobingnala, khangateibingnala, chi space create sāmilaga khamashung chi matuishap khavaiwui space la create sāmisa, hi hānga. Nawui hiva, aruiva nana thāda thermally example sāda kahāng mako. Kha in any field kahāng ko, whether it be politics, sure, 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 whether it be shimkhurli ranu, whether it be naongarā nganaokali ranu. Chithāi, chithāi. Thāda katonga hili khamashung, yang? Khamashung chili zatlu, khamashung chi hānglu, nawui ningli zangda khalei chi hānglaga thāda, khi sālu jila, yang, chili hānglu, yang. Mashung matuihaiakhava, problem kachungkha pailāk eina solve sāhaiwo. Yes, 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 yes. Mashung mamatuila wuklungli hailaga, alungli ngareothuihaiakha china kasak dala se. Nawui hi so far one of the best answer ko. Thāda aja khi iniwui conversation nawui hi katongli da hāngsa da. Katongli mahāngmana, athum chili mathāsāra khi kasā sāra kha. Sure, sure. Aja va hin thāda unique sāmeithuida rāda lei jina va. Kala nana hithāda matuishokshapda khalei hi, iya. Ringphai jina va. Kaikhava hi kahāng thāla, matuishokngaila, ina hi matuishokhaiakha, khanganābingnala khi phaningra khala, khararnaobingnala khi phaningra khala jila. Kha nana courageous sālāk eina, bold sālāk eina hāngshokhai, ringphai jina. Sure, sure. Ara Jihon Kam eina Abosi da eina. Hipa hi namthakmei hāngluihaolu pai da. Tangkhulnaowui mathāmeithui kaji thāda. Na, i Tangkhulna da langsoda kazat. Yeah, yeah, yeah. Langso jiakha, zakashiva maningla thāda yo, oh yeah, I'm a Tangkhul. Yeah, yeah, yeah. Oh, I'm a Tangkhul Naga, da mili kahāng thāda, ringphālāk eina, khayākalāk eina, ngamkalāk eina, manarim eina hāngkashap chi. Akha hānglu cho. A hi leilāka ya. Ishiwuili, ithumna phap matā, ithumna mashankhui theithu jiakha, matheithura kha, hi Tangkhul hina sāyangakha, mili jealous kakā hiva, kaikhana hi mamayāngaila kha ina katheiliva, miliva, mili jealous kālaga makatomra kaji hila apong kachungkha lei, kha ina khengliva, mili katom thennaida khui iva, hi. Mili katom kathei ya? Ya, ya, ma ishi social media li aruihonva ithum khangazekliva, ishi Tangkhulva khun katā mangai da vāshā vāshai. Kha ina sākayangakha ishi Tangkhul mangli khun katā kathā lam kha, ina sākayangakha yur zat khangateili, for example, artist akha shokra, example nao ko. Artist akha shokra lei jiakha athum mili ana advertise sāmi, athumli katommi, holo homi. Chithāiva kachungkha thei leiva. Ina ishi Nagaland nao kaikhalila hānga. Ishi Tangkhulva yangno, nathum Nagaland vāwui artist bing kachungkhalila katomda. Social media lila ngayaomi. Athumli ithumwui program lila ho, nashi Nagaland vāshi da kasā pak maleimana ko da ina, athumli sāngnaola hāngla hāngda. Da chi, thāda chiwui alung, ithumwui alung ngachaili da marakli chithā chi malaihaida, masāla leisālapai. Kha overall ni yanglu, kha iva, ishiva katom thei kaji hi hāngngaiya. Kali kathāda chi masāsā kha, kachangkhatva chithāda lei ko, chieina katom kathei hiva, ishiwui culture sāda, ngashan sāda, vāshungsei kaji hiva chi hāngngai. Okay, okay. Laga, of course, khangatei akhava, yaruili share sākathei, mi zākathei hi leilāka se. Khuiwui eina lei ithum yangakha chang ram ni. Ya, ai, ya, leilāk. So. As, na point khamathā thāmang machukshokda lei. Nawui ningchut hi khamathā mangda lei. Khamashungda hi, khi kapiknaora hithāli. Laga akhava nana aruihon, thāda nawui theikakhuili, Tangkhulwui khanuithotna hakmeithuida darkar sāda khalei, ningchāngmeithui kaji, o maningakha athumna thāda ningchānglāklaga masangkaphang, Jihaorale exact question hi kathāda put forward sāni khalam da. Da Tangkhulwui khanuithotna hakmeithuida darkar sāda khalei hi nawui theikhuili khikhala? Varivara. Varivara. Na expect masāsākhalam dei tura. I expect masāsāmana. Hi hāngakha Bible tamhaida kahāngna chi sāluilapai. No, no, it's nothing to do with i Bible tamhaida chi maninglang. Kha iva chang, ina hāng china. Da mirin, iwui shimkhurli kachot kachāng, kaho hi thāda samphanglāk kahaina. Ishāvā thi, ishāvāla thi, ishāchonla chonchang, ishāchon akhala chonchang chang thihaira chi. Oh. Ashinaola thi. Laga shimkhurli kachot kachāng hi rāshum, theirāshum rākahaina, kachot kachāng ron ringkaphāla. Chiva lung katonga chili thāda success la samphang, athang nathumna kahāng thāda, nathum mi maholāk eina leithai. Dale success kaho hila thāda samphangai, iwui standard eina. Katonga hili overall ili yanglu jiakha, at the end of the day, matter sāmeithui kaji hi Varivara kahopa hili pursue masāakha chang. Khangatei hiva thāda hithālaga thāda kupsangki no. Kha Varivarali first, Varivarali pursue sālaga zathaiakha, khangateibing hi thāda chili rānam mamān, rānam mamānda thāda semka jilala ve. So iva hi kachangkhat iwui wuklungwui thāda khangakaona hi. Varivara eina haophokki kajina wo. Ot sāra jilala Varivarali leishihaoda, Varivarali hithāhaokida, chiwui vang eina Varivara ming tekmateingaida ot hipa hi sāngai. Chang. Iva career hipa sākhuila, sākhui, sākhuila, kachichāwui ning eina sākhui, sākhuilaga lastly Varivarali hokazangpa chi, chila khanganāli va nganāphāya. Na mi khamathā sāsāakhava mina, oh, ava mi kachangna. Varivaralila thei chi sālapai. Kha haokaphokpa chi Varivara eina haophoklu jina va. Rikachang chi Varivarali first rikachang changakha, I'm telling you, hiva mangapatmana. Bible akha mahāngkahaina, Bible verse akha mahāngsangthura chiva. Ithumna pāching kahaiya khipkhikawui vang mangangālu jina wo, Matthew chapter 6 liya. Do not worry about anything jina wo. Nana darkar sāda khalei chi Varivarana thei kajina wo. But seek ye first the kingdom of God. Chi nganuilakha eina pākahai word na wo. But it's so true. And all these things will be added unto you. Chi mamalailāka sai, chi khanuithotbingli chi. Nawui dream chi leiya. Varivarali phālaga chang hipa hi da haiakhava dream katonga chi rānaplaga thāda paiki jina wo. Chi maningla dream pan hili hailaga Varivarali tag sāra jiakhava chiva, it'll be so burdensome for you. Os, nawui chi mathāna dalei. Tangkhulwui khanuithotbing. Taomakerna hāngda khalei chi khi sālu, ithum khanuithotbingna aruirui darkar sāmeithui kaji hi Varivarana kaji hi ila awui chili 100% mayāda khaleina. Yong, nana thāda khamashung tui mathālāk eina hāngkhami vangna. Ara iniwui hi kupsangvai sāhaosa. Kupsanghaosa, kupsanghaosa. Khanaowa question akha ngasāda. Yeah, yeah. Yong, nana shokrāda khaleiya khanuithotbingli, even khanuithot mang machisālala, thāda aruihonna khararlala, naoshinaolala, ithum admire sāngarokka nganākhangai khikha sāngaili chonmadalei ya. Chieina thāda nawui fans bing jihaosa yo. Ai, okay, okay. Thāda iniwui show li yangda khaleibingli jihaosa yo. Yeah, sure. Thāda nawui share sākhangai advice or suggestion or anything. Thāda nawui wuklung eina hāngkhangai chi leiakha, kha hāngmilu cho. Athang hi mamangli share sākahai chiwui eina nang ngasunva mamān haole. Chithāsa. I think, yeah, iwui mirinli, iwui theme akha sāda zatchon kaji hi Matthew chi. Arui Psalm, "The Lord is my shepherd" chiwui eina chang. Chiwui thāda maphaninglākla verse 3 li ka, 2 ka 3 la. "He guides me in paths of righteousness" kajina wo. Chili ishi pastor akhana, khareli Shillong li pamda leilaga ana, Vareshi akhana, Varivarana ili khamashung shongfali thānmiya da hāngshap khavai na khi sāngayi khala kajina wo. Na ot hi akha sā akha sālaga, Varivarana hi ili khamashung shongfali thānkhamina da hāngpaila, psalmist thāda. Chipa chi i chithang chi ili, iwui wuklungli kazangwui eina chang, i shongfa kazat kachida, iwui ot kasā kachida hili napkahai thāda chang. Chieina ina marakhali kapikngailala, marakhali i pheisā, thākha ili tekatei zākapai apongla kharā jina wo, ina katamnao sāda leilaga. Katamnao sāda leilaga ya. Kha verse chipa chi hili rāshon jilala ve. Chieina chipa china thāda khamashung kaho hi matuilu. Khamashung kaho hili nawui khila sālu da chang. Chipa chi verse china iwui theme sāda zathaokida thāda mirin hi thāda simple la sāpaimei jila. Chieina iwui ina encourage sāngaiva, nana mirinli hiva mashunga, hi sāphalungra da principle phāda khalei chi Bible wui eina khuilu jina. Nawui truth principle sāda, pheisin sāda khalei chi, Bible na hi hāngda khaleiwui vang eina kasāna da sāhaiakhava truth chiva mangachei jilala ve. Kha mikumowui principle, for example, aruihonwui thotliva, "Be yourself, you know, do you, I do me." Jipa chi ara hiwui individuality wui aruihonwui trend hi pānglain zatda khalei de. Chi Korea lila chi pānglain zatda lei. Kha chi Varivarawui mangāliva, Varivarawui system liva chipa chiva teokha ngateida zathaowa, Varivarava thāda ithumli servanthood attitude eina iva khikha masāthukmana. Kha Varivarawui pangshap eina i kazatna, i sākashapna kajiwui attitude chi khalei chi phāi. So, my only encouragement is, khamashung katonga nana hi phāya da principle sāda khalei katonga chi Varivarawui tui eina pheisin sālaga sāakhava, I think, I believe that truth, because khamashung chipa chiva mangacheithuda nawui mirin khavālila da makhangachei akhana nali thānmiakhava, china athei lam theimeilākra kaji hi iva chi. So I'm always going back to the word of God. Ningshinaire. Arui chi ini, inali akha mangahānra. Nawui future plan khi leikhala chipa chi kha. Oh, hāngmi da athang teokhava. Athang teonova zanghaida kha mathāmeida hāngmilu cho. Ishi Manipur wui irang hi ina seihā eina sālaga ila, as hiva mapampaimara, Delhi thāli pamhaora da leisāna. Kha seihā sāmamanlaga ngasotnaobingla share sālaga, da ngaraimaman chiva da wuklungli da, da ithum hi Manipur lila mapam, iyurwui kashok kazangla mazanglāk, ayarmangli thā tui matuishon. Chithāda aja, aja paiva da ili panglāk eina kasatmilaga da chiva ungkhavaiwui wuklung hi rāzang jingwo. Okay. Chieina i Manipur ungkhavai sāda lei, Manipur unglaga thāda chili iwui music ministry eina khi meimei sāpaini khala matheimana kha thāda ishiwui music wui program kha khuikāra. Laga arui relief camp li khaleibinglila kha yaovālaga church li thāda encourage sāvā chalaga chang. Oh, shi chieina team plan akha semlaga. Aja kum changva Manipur li teokha atam mingai hi thāda hairap eina thāda leida lei. Okay. Oh, nawui plan chi kahak khana. Yeah. Leikashiya Tangkhulnaobing, aja Tao Maker iniwui thāda conversation hili, chānpei kasā hili nathumna nganāmida yangkhami vang kachungkha ningshi ringphāya. Ini khanina khararchan sāda khalei hi, nganāda khaleibing nathumwui vangla kannada lei, chāda lei kha, thumbs up naolo khanammilu, subscribe naolo sāmilu. Sure, kala sure. Tao Maker na awui future plan leida khalei, awui vangla seihā sāmisa, awui plan leida khalei katonga hi ungshungranu kaji hi kala ithum community wui vang, kala community khangateiwui vangla kannāpai ngasāranu kaji chi iya thāda hāngngaiya. Awui vangla atam kachida seihā sāmisa, kala ana ot sāda khalei hilila alila katommisa kaji chi, seihā kasā eina ngasoda katommisa kaji chi hāngchiphunngai. Nathumna yangkhamiwui vang kachangkhat ningshi ringphāhaira. Atao nali kachangkhat ningshi ringphāhaira. Nawui wuklung eina share sākhamiwui vang. Yeah, yeah. Naodala hikathā i sāluiphur ko ini khani yo. Ningshi ringphānaira yo. Thank you so much. Thank you. Yeah.